Nah, sunat buka puasanya beuna teuingat. Peue teurimong puasa lôn ya Allah uroe nyoe, peue han geuteurimong. Maka yaitu daripada orang yang merdeka oleh Allah Ta'ala dan sebaiknya ia menghabiskan akan yang demikian itu pada ketika kemudian daripada tiap-tiap ibadat yang lain. Ibadat lain meunan cit. Peue teurimong ya Allah seumayang lôn uroe nyoe? Tuhan. Nyoe, kan ada nyoe pulai pukul. Jadi meunoe, ibadat geutanyoe nyoe na syarat dan rukun. Na sunat, na wajéb, na hareuem. Keutika geutanyoe nyoe paset syarat ngon rukun, nyang teutal seumayang geutanyoe hana sah. Pakon? Geutanyoe nyoe kon ureuëng nyang ban tamong Islam. Ya. Meunyoe ureuëng kafé mualaf nyang ban tamong Islam, dak salah-salah ipeubuet bacut, teurimong lé Allah. Tapi jih dalam keuadaan dalam meurunoe. Fatihah na rhot ikheun, teurimong lé Allah. Padum boh syarat baru syarat sah. Padum boh syarat sah. Syarat sah seumayang. Syarat cuci tu. Syarat sah seumayang, le syarat sah seumayang mah hana ingat lé. Mengislam. Nyang ka jeulaih sah, syarat sah seumayang nyoe. Lima. Islam, balek, meuakai, suci daripada hadas, menghadap kiblat. Suci tempat. Nyan sebahagian daripada suci tempat. Syarat-syarat. Cuma nyoe hana syarat seumayang laju. Kon kaleue maksudnya, Teungku. Kaleue. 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 Kaleue bunoe kon na. Kaleue syarat ka seuleusoe, ka jeuet. Lah. Itamong lam rukun. Nyoe lôn Teungku ka lhèe rakaat seumayang. Makan kapeue? Nyan meunyoe ragu, gohlom tapeubuet keu snek rukun, ha? Nyan hinan dong bak yakin. Yakin. Oh, kapeue, ka kapeue. Teuma lhèe seumayang ku, batin peuet sah seumayang. Sah seumayang. Sujud sahwi, ya. Ha, ragu sujud sahwi. Oh, mantong lhèe, tapeubuet kapeue. Tapeubuet kapeue. Nyoe lhèe beudôh sama sekali. Ragu-ragu. Dah yakin. Dah yakin. Sujud sahwi, ya. Meunyoe tajak awai bak rakaat keulhèe kiban? Hah? Tajak awai bak rakaat keulhèe. Ni yakin dah. Yakin dah bukan meunoe. Bapak nyoe dah yakin, yakin, Pak yakin. Bak rakaat keulhèe teuingat tu, nyoe ka lhèe rakaat tapi hana meupuat tadi. Ya. Hana balik lé. Nyang saleuem laju. Kira ka bak lhèe rakaat, tapi tahiyat phon meunoe hana peubuet, hana keumbali lé. Kan jipeubuet tahiyat lom. Hana lé. Oh, karena tahiyat phon nyan adalah sunat. Ha, ini dua tu. Peubuet lom bak lhèe. Nyan derajat jih saban lagèe geutanyoe tatinggai kunut bak seumayang suboh. Sahwi tu. Sahwi. Kenyang ku jai ko dah meurunoe muka. Mana itu mau ku? Kebetulan ada aja mata ya. Nyang kenyang peureulèe tabeuet. Jadi kalau ada faedah tabeuet kali hana tinggal. Ada kejap-kejap mata ya, bukan. Kan nyoe, orang hana YouTube, nyoe kana YouTube kan, kampung YouTube dia. Itu kameranya, ambil kamera teh tinggal buat dah, teh tinggal sembahyang kamera lain. Puduk itu lah. Puduk itu. Nah, jadi di ureueng khawas sawah meunyoe hana teuingat keu Allah, geuhnyan meurasa bateue puasa. Dan bateue puasa lagèe nyan geuseumiké teuntang donya. Melainkan jika geuseumiké keu donya nyang membawa kepada manfaat akhirat dan jadi bekal baginya di dalam akhirat. Nyan han bateue puasa lagèe nyan. Maka yaitu tiada dinamakan akan dunia. Karena inilah kata ulama ahli batin, kan. Jadi di ureueng khawasul khawas, meunyoe geuseumiké keu donya siat, nyan ka bateue puasa. Tapi meunyoe geupike buet lam donya nyang menguntungkan keu akhirat, nyan hana bateue puasa nyan. Jadi keu ahli batin tu, peukong keu ahli tasawuf, ahli, ahli batin, ahli nyang jeuet meutarawang geutanyoe. Ulama batin. Ulama batin muka ni gelan lagèe bang. Ibu ya juga. Nyan ureueng-ureueng ahli sufi nyan, ureueng-ureueng ahli tauhid lagèe-lagèe tu. Geukalon tengok tiga nyan geuteupeue. Nah, jadi bang ke lagi. Ahli batin nyoe na ulama, na ulama kasyaf. Lagèe Abu Kurintang ulama kasyaf. Ulama kasyaf akan terjadi ngon satu sang lagèe geuteupeue nyan. Geuteupeue. Man taharrakat hammataha bi tasrifi fi naharihi لتدبير ما يفطر عليه كتبت عليه خطيئته. Bermula bergerak-gerak citanya dengan berbuat di dalam harinya itu karena membicarakan akan sesuatu yang dimakannya. Barang siapa bergerak-gerak citanya, até bergerak-gerak dengan berbuat di dalam harinya karena membicarakan akan sesuatu yang dimakannya dengan dia, maka ketika berbukanya itu niscaya disuratkan atasnya akan dosa. Jadi watée bunoe teungoh lam uroe nyan geucita-cita untuk meumbuka, geuneuk buta meumbuka. Barang siapa bergerak-gerak citanya dengan berbuat di dalam harinya itu karena berbicarakan akan sesuatu yang dimakankan demikian pada ketika berbukanya, nyan ureuëng bunoe nyoe. Ureuëng khawas. Ureuëng khawas bunoe, ureuëng khawasul khawas. Niscaya disuratkan atasnya akan dosa. Karena apa kan? Karena yang demikian itu kurang percaya dengan ingkar Allah. Anugerah. Dengan anugerah Allah. Nyoe di ureuëng nyoe nyang cita-cita nyoe lagée-lagée seakan-akan hana geupercaya rahmat Allah. Jadi ureuëng nyoe ka meurumpok dosa. Kon ikat geutanyoe, ikat ureuëng bunoe nyan. Karena yang demikian itu kurang percaya dengan anugerah Allah. هذا المخيم في حماك نزيل. لو صادفتني من لدنك عناية، لأزور طيبة والنخيل جميل.